haddesa e, haddesa essa. Sehingga engka mamalkangi, engka to de. Iyaro mamalkangi silahkan. Iya de namalkangi, aja tapasalai tau pigau engngi, nasaba engka dallele napake. Iya ko meki matennang. Pak, mega toje tu tau iyami najamai naseng tuju, iya najamai te sala maneng. Iya na de napada najamai naseng ni tama ranaka, padahal de napahangi, namolena de tu sakra tuju toga. Ini yang banyak, makanya upasengi narekko sempajang memang mestiki magguru. Engka sitongenna haddese'na Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli." Assempajakko pada bateku. Saya sering menyampaikan bahwa salat yang ditulis dalam kitab, engka to kobo enoki tata cara salat yang sesuai sunnah. Jangan pahami bahwa iyamiro bawang sesuai sunnah. Ini yang bahaya. Nasaba kadang engka bo tata cara salat Nabi sesuai sunnah. Kadangkala ko engkana kalimat sesuai sunnah, makkadani iyamiro sesuai haddesae. Isaliwenna iyaro de nasesuai, sehingga menyalahkan pendapat yang lain. Makanya ulama dulu tidak berani menulis mengatakan sesuai sunnah. Tapi aga, dia hanya mengatakan, "Inilah tata cara salat yang kami pahami dari hadis-hadis Nabi." Nasaba mega rupanna, engka nengka Nabitta nasillempu doccilinna, nappa maddaka mariase, engka to nengka Nabitta marisaliwengi limanna, nappa monri benreng, engka to nengka Nabitta mariase i cedde limanna, nappa sillempu posina. Biasa toi Nabitta marilaleng-laleng limanna. Jadi makkada kega nasesuai hadis Nabitta makkada, "Shollu kama raaitumuni usolli," sininna iyaro purae najama Nabitta, sicocok maneng. Jaji, iya nengka tau massempajang, okkui nataro nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui benrengngi nappa lokkoe, de nasalah. Iya kokkui nataro de to nasalah, mallempu bawangi de to nasalah, magai engka manemmo dallelena. Tapi kega salah? Tau de'e nassempajang. Sibawa tau najama manengnge, Allah. Ah, iya tu salah. Tapahangi? Akan tetapi, dalam mazhab Syafi'i, Nahdlatul Ulama kadang menggunakan, lebih banyak menggunakan mazhab Imam Asy-Syafi'i dalam masalah fikih. Tapi dalam muamalah, sebagian besar dia tidak menggunakan itu. Nasaba magai agak berat. Iyatu Imam Syafi'i hati-hati ladde. Iya ko to melo melli bale, de nacocok to melli ko de gaga ijab kabulna. Niga bale iye, baleku. Siaga balukengngi? 13 sebbu. Ah, makkadani, "Pabbellika balemu 13 sebbu hallala karena Puang Allah Ta'ala." Makkadani, "Upabbellini baleku hallala karena Puang Allah Ta'ala." Nappa iyala, iko tamai supermarket e, marejjing. Apa? Kode mani napake. Itu. Akan tetapi ulama Syafi'iyah, pengikut-pengikut Imam Syafi'i kemudian mengikuti tetap kaidah-kaidah itu tanpa terlepas, sehingga ada namanya fikih kontemporer. Nah, ya ko makkadani fikih kontemporer, berarti sudah ada perubahan, bukan pada hakikat, akan tetapi modelnya yang dirubah. Nah, itu modelnya. Jadi engka tu pada mui otoe, iya tu otoe sitongenna masina namo, tapi modele'na mi berubah. Tidak terlepas dari akarnya, tetapi tetap mengambil perkembangan di dunia modern. Nah, tapi engka masalah makkokkoe, termasuk sel. Diambil dari binatang hidup, kemudian sel itu dikembangkan, kemudian menjadilah daging, kemudian itulah yang dijual di pasaran melalui daging berbasis sel. Masalahnya, dalam fikih, setiap sesuatu yang diambil dari binatang yang hidup, maka itu bangkai. Kira itu, pekkoni. Itu hati-hati sekali. Bahaya ladde tu makanangnge makkokkoe apa? Makanan yang berbasis sel. Kalau yang dari jenis babi, sepakat ulama mengharamkan daging berbasis sel yang dari jenis sel babi. Tapi yang dari sel binatang seperti sapi, nasaba sapi tuo masih hidup, diambil selnya dengan melalui alat, kemudian sel itu dikembangkan di suatu tempat, tapi bukan melalui binatang hidup. Laitaromi pappada fermentasi, nappa berbentuklah dia daging dan itulah yang dijual. Pekkoni hukumna iyaro. Karena dia dari binatang hidup, tuo mopi iyaro nonrie mala sel. Nah, dalam fikih, setiap binatang yang hidup bagiannya diambil, maka itu bangkai. Berarti binatang, apa namanya, daging yang berbasis sel, kalau kita mengacu pada kaidah ini, maka itu haram. Karena dia adalah bukan halal. Coba. Itu bahayana. Apa engkana makkokkoe apa? Karena kebutuhan daging semakin besar. Majjutani tau manre daging. Naiya sapingnge ko mimmanai, de nassosso. Ciceng sitaung, ciceng 6 uleng, atau satu kali 8 bulan. 2 taung topa ipiara nappa wedding igere. Na assosso tae manre daging, pekkoni. Sehingga dilakukanlah rekayasa sel, sehingga binatang diambil selnya, kemudian difermentasi istilahnya, dikawinkan dalam bentuk fermentasi, kemudian terbentuklah menjadi daging. Padahal tania olokolo, daging, tapi dia daging. Namanya daging berbasis sel. Ini yang bahaya sekarang. Jadi mega tu tau manre daging makkokkoe apa, de napole ko sapingnge. Tania bittuanganna anu lairekayasa mani sehingga dia menjadi daging. Mega toni makkokkoe to, termasuk je passatewe to, mega ni tania daging napake, aga sanna ro, Bu? Nabati. Cuma saya pernah juga biasa tokka mannawa-nawa sala ro, bettuanganna. Tapi ada benarnya. Tudang-tudang ako pabbalu cotoe Makassar, wannawa-nawa. Makkedaka siaga eganna pabbalu coto ko Makassar. Ternyata lebbi 1000 yang ada di sekota Makassar. Siaga eganna sapi mate lalenna siessoe. Maksimal 10 ekor atau lima ekor lah yang normalnya. Di hari-hari normal, 5 sampai 7 ekor. Iya ko lima ekor sapi mati, berarti hati yang dimiliki sapi itu paling tidak hanya 20 kilo. Atena. Tapi magi nengka pabbalu cotoe, dari 1000 penjual coto, engka mana hati nabalu. Coba rek nawa-nawaiwi. Ento? Kalau kita mau berpikiran sehat, Pak, manengka pabbalu coto, ya si pabbalu coto itamai ada hati, ada. Tama siki ko cide engka hati, ada. Padahal iyaro daging hati sapi itu paling matanre 3 kilo. Kenroi mala daging hati. Nah, ini yang biasa dipertanyakan orang. Dan ternyata memang ada namanya rekayasa daging, kemudian berbentuk hati. Nah, itu yang bahaya sekarang. Itu de watteangngi manre coto, makkadama hati-hati ki. Aja je, namo tania coto, namo ayam potong. Namakai ga ayam potong, Pak, nagere te de na bismillah. Nagere ko 30 mi sabbu, nalokko pani na narekko ulunna. To? Pagere ayam potongnge, oke se na darongnge. Makkutana te makkada siaga nasa 30 sabbu ko iyatu. De na bismillah. Gitu. Nasa siaga nasa 2 kilo sitangnge tu sialina, 50 sabbu ko iyatu. Magerero, to lima nana to. Inilah sebenarnya makanya saya sering mengatakan perlu memang kita hati-hati dalam masalah makanan. Nasaba napangaruhi itu sempajangnge. Nah, kemudian, jadi utama ko judul ini. Sitengnga janni. Iyaro mabbere jamaah. Nah, ini penting. Iyaro mabbere jamaah, kega wettu niaseng tauwe terlambat, yarega massebbo. Engka ciddi pendapat lao tungke, alena pangulutta Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Narampei makkada, iyana dena nadapi i Fatihana imangnge, maka massebboni tauwe iyatu. Pendapat lao tungke iye. Tapi seluruh ahli fikih sepakat. Imam Asy-Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah, dan Ahmad bin Hambal sepakat. Aga naseng? Iyapa naiaseng massebbo tauwe narekko de nadapi imangnge roko. No? Jadi, iyako poleki bolata, roko ni imangnge, tappa langsungi katabbere, nappa aja talangsung roko, katabbere takbiratul ihram ki jolo, nappa roko, iyako massamanni imangnge tokkong, de tassebo. Masih mendapati satu rakaat. Nah, iyaro, iyami nayasengngi massebbo, narekko depa tapura takbiratul ihram, natokkonna imangnge. Aja tosi talellungngi. Tapi awalnya, wettunna pammulang napigau sahaba'e sempajangnge, itu dulu caranya orang menyambung, itu menyambung ke depan. Narekko terlambai. Jadi, iyaro sahaba'e biasa mabberemi kode. Iya nengka sahabat terlambat, ketinggalan dua rakaat, tappa napenre pajallona makkua. Iko sidappeni tappa napakkoi bettuangenna sala-sala iya ko dua. Nalellung iya tu. De naccori mange, nabalai jolo alena. Nappa nadapi tengah laleng imangnge. Jadi, makkiro biasa batena. Sahabat melakukan itu agak lama, hampir 1 bulan. Akan tetapi, engka ciddi sahabat, dalam hal ini Ibnu Abbas, terlambai, laikodei, laipakkoani, de napigaui, naccuri Nabitta, pura manis mabbere selleng Nabitta, nappa tokkong alena tambaiwi, lailaporo. Ilaporo korona tuli mabbere kode, apa leleang napigau. Biasana mallellungngi tauwe, iyopo iya de nallellung. Na bettuanganna selesai sisappi nappa najama. Setelah itu dilapor sama Nabi. Pas pura mammillau doang Nabitta ilaporo, "Ya Rasulullah, engka sijama leleangnge." Ke Nabitta magai? Nasepurani lau kode makkeda dua, dua isalai yakko dua. Jamai, tapi de. Pura mani mabbere selleng nappa namakkeda jamai. Makkeda Nabitta, dia memulai sesuatu yang baik, maka ikutilah itu. Nah, iyanaro naberubah. Masalahnya, pekkoni ko engka tau de napahangi. Mega do, engka tau de napahangi. Nadapi makkoro naseng, wai, raka kedua ni e. Oh, nalellungi sija. Tappa, ora tu nappa roko, nappa tokko, nappa nalellungi mange, nappa nadapi. Pekkoni ko makkiro, engka tau panrita makkada, itu tidak disahkan karena sudah dimansukh oleh hadis yang datang tadi. Engka to makkada, tetap disahkan. Kenapa? Karena Nabi hanya mengatakan dia memulai sesuatu yang baik, berarti iyaro agagae tetap sah. Seandainya Nabi mengatakan itulah yang sah, yang dulunya tidak. Nah, tapi yang paling afdal adalah imangnge tacciori. Purapi mabbere selleng imangnge, nappaki tokkong. Tapi menyambung sholat itu menyambung ke depan, bukan menyambung ke belakang. Sehingga narekko terlambaki massempajang mangaribi, sirakammani tadapi, berarti mattahayaki. Iyako pura mabbere selleng imangnge, akkaddeki malai siraka, nappasi mattahayya, nappai rakaat pertama dan kedua iyatu. Iyako pura sikiaro makkadde siki malai siraka, nappa mattahayya paccappureng. Jadi begitu cara menyambungnya. Aja takkada udapi onna ciddi, berarti langsung dua wala nappaka mattahayya paccappureng, tappasigilingeng itu. Nah, ini penting karena ini yang sering keliru. Makko maneng ro? Jadi makkeda, "Boe, mattungka tahayya tu." Iya tu tahayya e tacciori imangnge sebenarnya tidak dihitung, akan tetapi pahalanya kita dapat. Paham ya? Deni bilang, tapi tala palanna. Makanya ikuti itu. Kemudian, engka masalah. Kega makkunrai. Maega makkunrai. Ko massali sapai, pita ulua'na, tania bulu-bulunna, apa yasengnge bulu-bulu yoloi. Iyako ulua okkui benreng, siwakkoe. Atau maderri to pita yase. Iyatu ulua'na makkunraie aurat. Naiya sara assana sempajangnge menutup aurat. Paham ya? Jadi iyako pitai ulua'na makkunraie, batal i sempajanna nasaba pitai auratna. Iya aroanewe, namo pita maneng ulua'na, de to nabatal. Nasaba tania auratna aroanewe ulua'na. Makanya ko engka imang de nasongko, de namarigaga. Cuma engka yaseng adab menjadi imam. Nah, to? Aja takkada iya nengka tau massempajang de nasongko, makerroi sempajanna. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Tapahangi. Jadi, iyaro idi makkunraie mesti Tatutui auratta, iya bettuangenna uluatta, aja lalo napita. Sehingga Imam Asy-Syafi'i mengambil kaidah, iyatu talekkona makkunraie dari depan iyahe, yolona sadangnge aja nokkoe. Nasaba yang dibawa ini adalah aurat, karena dia bukan wajhun. Tania wajhun iye. Sehingga iyaro salisapa'na makkunraie yang paling afdal yolona sadanna nappa maccenne lokkoe. Itu yang paling afdal. Yoloi, engka tu sujada pole Malaysia. Pake kare okkoe, iyatu makanja. Apa iya nagettangi lo monri na maloga, engka rendana yase nappa tettong ulu'na pada antenae makkoe, masalah iyatu. Nah, tapi de to gaga ko Wajo de, kumiru kampungna tingka. Nah, ini penting. Makkunrai ye. Lagi-lagi perempuan, makkunrai ye si. Mega tu makkunrai ko sujui, nasujuki salisapa'na. Itu ndak boleh. Imam Asy-Syafi'i mengatakan bahwa sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah. Kega yaseng melekat, sujadang, aga senna, sarubangi saleppang, nappai sujuki sipolo, itu tidak sah sujud. Imam Syafi'i. Atau salisapa'e, laisorongi laiyolo, nappa sujud ke yase'na, itu tidak sah. Nasaba maddekkei salisapa'e ko watakkalewe. Amannya, aja tapala yolo limatta, yolona salisapa'e yonroi sujud. Mega nakennai. Mega apa? Oh, nasoro la yolo. Syuk. Itu. Yo poro anewe ka jaramo nasaleppa sarubanna to. Kecuali ero sarubangnge ipalennai, nappai sujuki, tidak masalah. Iyami ko maddekke ko salengkai sipolo, nappai sujuki sipolo, itu jadi masalah. Ini penting, tapahang. Jadi, ko tu mega. Kemudian, mega tu ye. Makkedaka onna pabbere jama tama ranaka, kega? Nedde imangnge roko, nedde imangnge suju. Pa engka tu, biasa ka runtu tau, Pak, nasaba Ustaz. Engka tareka nalenga gurutta, iya upake latu makokoe. Tapi megani Ustaz pasalai. Meto mangkalingi pendapata, daku tau makena marejjingi cara mai. Naseng meto mangkalingi pendapata. Ka magai naseng engka pasenna gurutta, biasa wangkalinga. Maddakwai naseng. Wangkalingai, manessa naseng Pak tudang riolo. Makkeda, iyaro iya ko massempajang apa Ustaz, de nengka nedda imangnge tokkong. Nappai melo kedo imangnge tokkong memanna. Iya ko suju inaseng lolo-lolo tappa lo wedda lettu yawa. Makkedaka maga memangngi. Naseng biasa wangkalinga demi wapala haddese'na. Makkedai tau panritata, nanigi-nigi tau laiyolongi imangnge, iyanatu tau laiyolongi imangnge tama suruga. Makkedaka, oh, cocok ni, de nasala haddese'e, biasa mato baca, deni wapalai. Tapi iya haddese'ewe memang haddese sah. Makkeda Nabitta, siapa yang mendahului imam, maka dia yang akan mendahului imam masuk surga. Tapi iya haddese'e tania haddese sempajang, haddese laomi masigi'e. Nah, lemmi nonroi taroi. Jadi nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e, iyatu tau wedding laiyolongi imangnge tama suruga. Pak mega toti matuli terlambat. Purani battai mapeddini alona teka jili-jili depi gammu ba. Itu jadi kato tapi de to gaga ko de gaga. Jadi iyanaro namassu tapi alena napatamai laleng sempajang. Sehingga depa naroko pu ima naroko. Padahal engka haddese makkeda nigi-nigi meddai imangnge roko, meddai imangnge tokkong, ipatokkongi matu ki lalenna api neraka, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jaji pabbere jama tama ranaka. Satu. Yang kedua, sewis, keyaseng, naganggu tauwe. Massempajang, Allahu Akbar. Engka tau massempajang makkotu, itu tidak boleh. Iyatu sempajangnge wedding ipalla-paleng, tapi doccilittami mangkalingai natimutta, bettuangenna massau-saumi. Makkuamiro, ajarkan. Engka tau makkotu. Kecuali takbiratul ihram sibawa bere selleng napalaba tau panrita. Iyanna mualeangnge tidak. Aja na kumunri memang, Allahu Akbar.